Oke, kembali lagi di channel Prasetyo Desain. Kali ini saya kedatangan barang dari Lazada. Barangnya itu ini Fvis Action Cam Fvis S5 Spot Action Cam Ultra HD 4K 15 fps. Oke, langsung saja kita buka unboxing. Ya, ini penampakannya, bro. Nah, ini barangnya ini warna silver. Action Cam, mereknya Fvis. Kayak gini, keren nih. Mereknya ini kelihatan kan, Fvis seri S5 Action Cam. Ada kartu garansinya. Oke, udah bisa keluar. Buka nampakannya. Mana kuncinya? Bisa dibuka. Solehkan dulu, letakkan maksudnya. Kita cek fitur kelengkapannya. Ini dapat quick start atau manual book, kayak kitab suci yo, kandel loh. Bahasa apa ini? Kayak bahasa Jawa, padahal bahasa Thailand. Oke. Iki apa nih ya? Kok podo? Iki remote. Iki buku manual remote control. Terus untuk kabel data, ini ada kabel data loh, mikro. Oke.
Nah ini remote, dapat remote lumayan ya. Sip. Baterainya itu lumayan 1160, mending lah daripada Kogan. Atau ya, Kogan cuma 800 kalau nggak salah. 3,8 voltnya baterai. Terus ini untuk mounting tanpa hardcase, tanpa waterproofnya. Terus ini juga tutup waterproofnya, tutup lensa waterproof. Kayak gini. Sip. Udah, ini kapannya ini. Langsung kita coba device-nya. SWISS dapat dari Lazada. Mereknya SWISS, serinya S5. Garansinya ya ini ROS fiturnya Ultra HD 4K, tapi masih yang 15 fps. Jadi kalau buat video bagusnya ya pakai yang resolusi 1080 yang udah 30 fps, itu udah lumayan, itu nggak patah-patah. Terus ini pixelnya 16 pixel, kalau buat foto udah lumayan lah, bagus, kayak GoPro ya, kayak Xiaomi Mijia lah. Ini sensornya. Terus ya udah, yuk langsung ke kameranya. Buka EP, buka oh ya, ini perangkatnya. Ikut nih. Ya, SWISS shutter, tombol shutter. Ini menu untuk milih, lampu LED ini juga ada. Ini slot SD card buat micro kabel data. Ini ada HDMI, lumayan nih. Nah sini baterai, cek. Pasang. Jadi baterainya cuma dapat satu. Sisi baterai ini masuk. Oke. Oh iya, memori pakai micro, pakai 8 GB dulu lah, SanDisk kelas 10. Terus nyalain ini. Woi, ini kelihatan nggak? Ini touchscreen ya, kita pilih bahasa Indonesia. Oke. Nah ini
tutorialnya. Saklar ini, terus ini buat setting mati. Ini kameranya. Kita lihat fiturnya itu digeser ke, oh ini buat kunci layar. Untuk buka kunci geser ke, untuk menu bisa lewat sini. Ini bisa menu, geser ke sini untuk ini fitur-fiturnya ya, kelihatan ora tuh. Kurang cedak. Ini video, ada foto satu, terus terusan ini continue, lain waktu itu timelapse. Ini timelapse, ini videonya, terus kita lihat di menu aja, menu. Setting. Nah, ini settingannya ada megapikselnya itu 16, paling kecil 5. Terus mode meternya tengah aja, koleksi warna raw. Wah, ini bisa lihat. Ini settingan untuk foto ya. Terus kita mode video, setting. Nah, di sini ada standarnya. Kalau di Indonesia sih biasanya pakainya PAL. Kalau NTSC itu biasanya buat di Jepang. Tapi PAL. Nah, ini resolusi. Nah, ini ada Super View 4K 2,7 Super K ya, sampai ya lumayan lah. Kita coba 4K Super View, frame-nya 2, lambatnya wah komplit ini. Ada tengah loop. Oke. Fitur-fiturnya. Terus kita coba foto aja. Hasil foto. Ya, seperti inilah wujudnya. Nah, aplikasi bisa di-download ini di Play Store. Oke. Nah, aplikasinya namanya ini Happy Spot. Masuk. Ini kalau mau ganti mode bunyi.
coba kita foto. Sip. Nah, sini kita coba remote kita nih. Bisa. Satu nentak paling. Gini. Oke. Sip, bagus. Ini adalah hasil reviewnya, unboxing dari Evis seri S5. Oke, sip, mantap. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke, see you. Matur suwun, thank you.